Петропавл қаласының туған күнін тойлау әрі қарай Пестрый көлі маңында жалғасты. Концерттік бағдарламамен басталған мереке Open Air би кешіне ұласып, тамаша от шашумен аяқталды. Толығырақ келесі бейне материалда. Солтүстік жұлдызы саябағында қала күнін тойлауға мыңдаған тұрғын жиналды. Концерттік бағдарламада өңірдің жезтаңдай әншілері мен мың бұралған бишілері өз өнерлерін паш етті. Ашық аспан астындағы мереке әрі қарай Open Air би кешімен жалғасты. Көрермендерді бишілер әсіресе түрлі неонды костюмдерімен тәнті етті. Құрметті солтүстік қазақстан облысының тұрғындары, Петропавл қаласының тұрғындары, сіздерді осы мерекемен шын жүректен құттықтаймын. Тілейтін тілегім сіздерге осылай құлпырып, жайнай беруді тілеймін. Осы концерт маған ұнап жатыр. Жалпы бәрі жақсы өтуде. Керемет көңіл күй болып жатыр. Жалпы бүкіл петропавлдықтарды осы күнмен құттықтаймын. Концерттік бағдарлама мен шоулардан кейін қала күнін тойлау дәстүрдегідей көз тартарлық от шашумен аяқталды. Айсұлу Серғали, Жұлдызбек Ермұханов, муниципалдық телеарна.